Azul, tessufeɣ-d ass-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ttṣawar-akini anda d-tbeggen am wakken d yiwet terbaɛt ur tt-iḥaz wara mbeɛd la sanction-nni neɣ lxeṭṭiyya-nni i s-texdem la commission de discipline n la Ligue de football, la FAF, ussan iɛeddan, anda Crif Mellal suspendun-t ɛamayen, u xeṭṭan la JSK s 1 million idinaren. Tban-d s ttṣawra-kini belli tetteddu ar zdat, tettkemmil di leqdic-is, u iban Crif Mellal ɣer tama yimyuraren akk d imḍebbren, ama le technique, ama d wiyaḍ nniḍen, d ayen yessefraḥen. Donc, la JSK tettkemmil, ass-akini ara tessali leqdic n stage-ines amezwaru dinna deg Uqbu, mbeɛd ass n 16 akini cutamber, ad terzu ar Mustɣanem, anda ara texdem stage nniḍen. Voilà, donc, nenna-yas ad wen-id-nebḍu, ad d-twalim ttṣawra-kini d-tefka la communication n la JSK di Facebook, voilà. Tanemmirt, ar tufat.